Buah, no me he encontrado un críalo atropellado, tío. Con la pata rota. Y la bastarda, tú. La bastarda, tú. Buah, pobrecilla. Pobre. Son muchos los animales que, por falta de medios y por destrucción de sus hábitats, acaban atropellados en las carreteras. Nuestra labor es hacer todo lo posible por rescatar los cientos de animales que, por culpa del ser humano, sufren daños o quedan atrapados. Por desgracia, las autoridades hacen poco al respecto.